Nou ava pran nou lot entervenan lo lalis, Onorab Larsen. Mersi Madanm Speaker. Bonn apremidi a tous, spesyalman zabitan Au Cap ki alekout. Madanm Speaker, san okenn dout, sa Bidze ki Minis Finans, Planifikasyon e Devlopman Ekonomik in prezante dan sa Lasanble i bezwen nou sipor. Sa Bidze i demontre vizyon e responsabilite nou Gouvernman anba leadership Prezidan Herminie. Lepep Seselwa in ganny promet bann drwa e benefis ki ti'n ganny retire, e sa pou ganny retabli. E ozordi nou Gouvernman pe montre ki sa langazman in ganny retenir. Sa Bidze i pa zis en deklarasyon finansyel, ni zis en lalis reveni e depans. I en deklarasyon lentansyon. I plan en Gouvernman kot tou Seselwa pou benefisye, non pa zis serten. I montre nou stabilite e prosperite partaze. Sa Bidze i baze lo en prensip for e ankor mon pou dir, en Bidze pour tou Seselwa, non pa zis pour serten. I reetabli benefis sosyal, i donn sipor travayer e i fer sa dan en kad fiskal ki responsab e soutenab. Sa i prouve ki nou Gouvernman i annan kapasite pour delivre lo son promes e pour fer sa dan en fason ki gard stabilite ekonomik pei. E Madanm Speaker, sa i fer bokou sans pour zabitan Au Cap, en Bidze baze lo responsabilite e vizyon. Sa siron dan zanbaget ki lekonomi ti pe agrandi ti souvandfwa soufle dan zorey nou pep, me sa pa ti zanmen kont ek lezann ki ti fer Seselwa dormi byen. Akoz pour lamazorite Seselwa, lavi ti pe vin pli difisil. Travayer ti pe soufer, servis piblik ti pe degrade e lakaz ti pe manke. Me dan zis premye 100 zour, nou'n vwar sa vre sanzman. Nou'n ganny nou en Gouvernman ki pare pour ekout son pep. Nou Gouvernman in deza entrodwir mezir ki pe amelyor lavi son pep e sa Bidze 2026 i kontinyen dan sa laliny kot nou'n anbark lo en vwayaz ranpli avek lespwar. Avek plis lenvestisman dan lasante, ledikasyon, lakaz e lenfrastriktir. Nou bezwen note ki pa zis performans ekonomik ki fer sa Bidze ekstraordiner, i balans ant disiplin fiskal e lazistis sosyal. Gouvernman in angaze pour redwir det piblik par 50% GDP avan 2030 e anmenmtan ranforsi proteksyon sosyal. Sa balans pa fasil, i demann determinasyon e i demann kouraz. I demann en leadership ekselan e sa leadership in ganny demontre dan sa langazman nou Gouvernman, dan sa travay 100 zour ki'n vin en fe akonpli dan tou son splander e menm plis. Nou Gouvernman anba leadership Prezidan Herminie pe pran bann mezir kler pour adres bann retar. Vis Prezidan ansanm avek Minis Finans in deza konmans met an plas bann mezir entern pour amelyor egzekisyon Bidze. Sa i montre ki nou pa pe perdi letan, nou pe delivre pour lepep. Madanm Speaker, reetablisman long service allowance e lenplimantasyon konplet 13yenm mwan saler ki'n vin efektiv depi Desanm 2025 i de parmi bokou promes ki'n ganny delivre ki montre en keksoz fondamantal. Sa Gouvernman i donn valer travayer. Detrwa lannen pase, bann travayer piblik ti ganny demande pour fer sakrifis. Ozordi, sa sakrifis pe ganny korize par sa Gouvernman aktyel ki pour lepep e par lepep. Sa i pa zis en alokasyon finansyel, me i en rekonesans moral ki ranforsi motivasyon e fidelite dan servis piblik. Nou osi vwar ki gratwite pour bann travayer lo baz servis kontinyel in ganny ogmante dan en fason ki reflekte valer zot kontribisyon. Pour plizyer lannen, nivo gratwite ti'n reste parey. Ozordi, avek sa nouvo mezir, travayer ki'n fer 5, 10, 20, ziska 45 an servis pou finalman ganny rekonnet dan en fason ki koriz sa inegalite. Ankor, sa i enportan pour moral travayer piblik e i montre ki nou Gouvernman pe delivre lo son promes dan premye 100 zour. Dan Au Cap, kot bokou endividi i depan lo lanplwa dan servis piblik, sa bann mezir pe annan en lefe direk e pozitiv. Nou bezwen osi konpran ki kan travayer i ganny respekte e valorize, moral i ogmante. Kan moral i ogmante, servis i amelyore. Kan servis i amelyore, Sesel antye i benefisye. Madanm Speaker, ledikasyon i reste enn parmi bann pli gran alokasyon dan sa Bidze. E sa i fer tou byen. Avek 1.45 bilyon roupi dedye pour ledikasyon, nou pe pas en mesaz kler. Lavenir Sesel i depan lo devlopman nou zenn ki nou fitir zenerasyon. E sa Bidze i la pour soutenir sa bann linisyativ. Youth Hope Centre, proze Smart Education, progranm TVET, Lakademi Star, logmantasyon stipend pour bann ki pe etidye aletranze, led pour etidyan sorti Praslin e La Digue, san bliy rekonstriksyon e renovasyon plizyer lekol. I annan osi sa sonm ki pou al ver reminerasyon bann ansenyan ki osi bezwen ganny mansyonnen akoz sa i enportan. I rekonnet travay nou bann ansenyan e ankouraz zot pour reste dan sa profesyon. Madanm Speaker, sa ki mwan konman Manm Elekte pour Au Cap mon'n kontan pour tande, se ki sa Bidze i osi enkli travay renovasyon lo lekol Au Cap. Sa i anmenn lazwa dan leker bokou paran Au Cap, bann ansenyan e osi bann zanfan ki sa i zot lakour pour 5 zour dan en semenn. Sa pou fer ki lenfrastriktir i pli an sekirite e kondisyon laprantisaz pou pli konfortab. E mon pou sezi sa loportinite pour asir zabitan Au Cap ki mon pou swiv sa proze pour fer sir ki i ganny delivre. Madanm Speaker, nou osi bezwen pran kont ki lasante pa en depans, i en lenvestisman e avek 1.42 bilyon roupi alokasyon pour lasante, sa Gouvernman i rekonnet bann presyon ki pe ogmante kot i konsern provizyon medikal, kou dyaliz, tretman spesyalize aletranze, kou laboratwar e vaksen, defi lasante mantal e labi sibstans. Sa i prouve ki Gouvernman pe fer sir ki tou Seselwa i ganny akse avek swen lasante modern efikas. Ranforsman APDAR e Lazans Swen Lasante Mantal i montre ki Gouvernman i serye dan lalit kont drog. En problenm ki afekte Sesel antye e Au Cap pa'n ganny eparnye. Sa i en pa stratezik ki pou ranforsi prevansyon, reabilitasyon e sipor pour bann ki ganny afekte. Sa i montre klerman ki Gouvernman pe pran sa defi nasyonal o serye e pe met resours pour adres li dan en fason kordinen. Nou bezwen osi pran kont ki pa zis maladi ki bezwen ganny trete. Nou bezwen osi moderniz nou sistenm. Nou bezwen met nou pare pour lavenir e sa Bidze i sa fondasyon. Madanm Speaker, enn parmi bann mezir pli transformativ dan sa Bidze se rediksyon laz retret sorti 65 an pour ariv 63 an. San bliy sa logmantasyon 800 roupi par mwan lo sekirite sosyal. Pour bokou pilye Au Cap, ki sa i nou bann dimoun pli aze, sa i vedir soulazman. Sa i vedir sekirite. Sa i vedir dinyite. Sa i en refleksyon ki'n byen ganny striktire e ganny entrodwir avek responsabilite. Nou bezwen osi port latansyon lo bann progranm sosyal adisyonnel ki pe ganny finanse an 2026. Sa i enkli renovasyon Homes for the Elderly dan plizyer distrik ki pou asir konfor e sekirite nou bann dimoun aze. Madanm Speaker, si i annan en size ki toultan leve dan mon bann konsiltasyon avek rezidan Au Cap, se lo lakaz. I annan bokou zenn ki pe esper en bout later. Fanmir pe kontinyelman kontribye dan bann skim lakaz, me ki pa ankor ganny okenn akse avek lakaz. I annan profesyonnel pe rod apartman abordab. Sa ti larealite pour bokou Seselwa. E nou bezwen aksepte ki sa sekter ti'n ariv dan en pozisyon kot progre ti zis en fo promes. Sa Bidze i efas bokou kriz 5 an pase. Akoz si nou get zis pandan 2025, kat proze ti ganny enplimante parmi 79 ki ti'n aprouve. Sa ti reprezant defayans en Gouvernman ki pa'n kapab delivre. Me selman, Madanm Speaker, met pyer fondasyon, sa Gouvernman sortan in ganny doktora ladan. Nou Gouvernman aktyel pe get son pep avek bann mezir ki pe ganny entrodwir pour ranforsi sekter lakaz e later. Sa portfolyo i reste enn bann pilye fondamantal pour devlopman sosyal e ekonomik e lanvironnman dan en fason soutenab. Nou pe vwar en Gouvernman aktyel ki pe donn Seselwa lespwar par reetabli konfyans dan sa sekter. Bann mezir ki'n ganny entrodwir pou ranforsi planifikasyon, amelyor kordinasyon e retir bann baryer ki ti pe met retar dan bann proze. Sa i montre ki gouvernman i konpran ki lakaz i pa zis en proze enfrastriktir. Lakaz i sekirite. Lakaz i stabilite. Lakaz i en baz pour lasante sosyal e ekonomik, parski letan en fanmir i annan son prop lakaz, son lavi i sanze. E mon bezwen ankor fer lanfaz lo sa plis ki 200 lakaz abordab ki pou ganny konstri an 2026. 120 apartman pour profesyonnel, preparasyon pour 428 unit adisyonnel, 1000 a 1200 unit planifye lo Ile Aurore. Sa i definitivman vin konfirm nou lobzektif pour reponn a demann ki'n akimile pandan plizyer lannen. Eski i annan en pli bon legzanp ki montre ki gouvernman pe get tou Seselwa? Non, Madanm Speaker. Sa i bann aksyon ki al direkteman kot Seselwa. Bann fanmir ki'n espere pour en lakaz, finalman pou kapab vwar progre. Zenn madanm e zenn zonm ki'n anvi konmans zot lavi ansanm pou finalman kapab planifye zot lavenir avek stabilite. Mon a tous Au Cap kot proze i konkret. Nou distrik pou vwar progre lo plizyer plan. Au Cap pou benefisye avek devlopman dan Moripa, lakaz dan Le Domaine e lagrandisman lenfrastriktir. Bann proze kominoter i enportan pour ranforsi lavi nou bann zabitan e dan Au Cap, sa pou vedir plis sipor lo nivo distrik, plis lenfrastriktir e plis lasistans pour bann fanmir ki dan bezwen. Bann fanmir dan Au Cap ki'n espere pour en kare later pou finalman vwar progre. Sa i en bidze ki responsab, ki annan konpasyon e ki'n met Sesel e Seselwa lo bon semen. Madanm Speaker, annan nou prop lakaz i donn stabilite, e stabilite i fer bokou leker kontan. Konman Manm Elekte pour Au Cap, mon akeyir avek lazwa tou sa ki sa bidze pou anmennen pour nou zoli distrik Au Cap. Finalman, pour bokou fanmir, annan en lakaz i pou nepli zis en rev, i pou en realite. Nou vwar en lapros ki pli global dan sa bidze, kot lakaz e lenfrastriktir pe mars ansanm. Mon osi siport lanfaz lo bann scheme self-financing ki pou permet bann endividi ki kapab kontribye atraver loan pour aste zot prop apartman fer li. Sa i en lapros ki donn sitwayen sans pour annan zot prop lakaz pli vit e ki redwir presyon lo bann lezot scheme gouvernman. Mon osi lans en lapel avek bann labank komersyal pour siport sa bann linisyativ e donn bann opsyon finansman ki pli fleksib e pli adapte avek kapasite kliyan. Au Cap pou benefisye direkteman. E mwan, konman zot reprezantan, mon pou kontinyen swiv sak proze e sak langazman pour fer sir ki progre pa reste lo papye, me ki i ariv kot zabitan. Madanm Speaker, sekirite lo semen e lenfrastriktir i reste esansyel pour prodiktivite ekonomik. Proze proteksyon lakot, lagrandisman semen, amelyorasyon drenaz e bann semen segonder i tous lavi zabitan direkteman. E dan ka spesifik distrik Au Cap, sa bann lentervansyon i enportan. Mon a pran sa loportinite pour demann nou gouvernman, pandan prosedir mid-year review, pour seryezman konsider konstriksyon en pavement sorti kot semen anba Zamalak pour ariv kot Lasapel. Sa seksyon semen i ganny servi par bokou zanfan lekol e en tel proze pou pe asir sekirite bokou zanfan e donn paran peace of mind. Mon osi oule fer sorti ki sa pon sitye avan bus stop anba Zamalak in konmans crack. E bokou Seselwa i servi sa semen pour ariv dan zot destinasyon. Sa i tre serye kot i konsern sekirite. An plis, lo size proteksyon lakot, sa osi mon enplor gouvernman pour donn en latansyon spesifik Au Cap, ki reste enn parmi bann rezyon pli afekte. E ankor, mon pou fer sorti ki en semen ki bokou Seselwa i servi e i bezwen en solisyon dirab. Mon osi siport desizyon Gouvernman pour retir bann baryer ki ti pe koz retar dan bann proze konstriksyon e devlopman. SIA pe ganny restriktire pour ranforsi son abilite delivre, amelyor kordinasyon e kominikasyon. Sa pour fer sir ki bann proze lakaz ek lenfrastriktir i ganny enplimante pli vit e pli efektiv. Madanm Speaker, lavenir Au Cap, parey lavenir Sesel, i dan lanmen nou bann zenn. Ranforsman SNYC avek bann nouvo linisyativ tel ki progranm Becoming a Man ek kanpanny YouRise ki pou ankadre e siport bann zenn ki a risk. Sipor pour Federasyon Spor, lenvestisman dan partisipasyon Commonwealth Games, linisyativ pour donn pouvwar zenn, sirtou lo bann mezir ki Gouvernman pe entrodwir pour ranforsi sekter spor e devlopman lazenes i ganny byen akeyir parmi bokou zenn dan Au Cap. Dan Au Cap, bokou zenn i annan talan dan foutbol, dan atletik, dan lar e dan antreprenarya. Nou bezwen pran kont ki Au Cap nou deza annan en tim foutbol, Au Cap FC. Nou osi annan en tim handball e annan en group zabitan tou laz ki pran par dan Unity Relay. Bokou alokasyon sorti dan Bidze pour kree loportinite. Loportinite i redwir risk kot zenn i perdi semen. Loportinite i anmenn lespwar. Madanm Speaker, reentrodiksyon Unemployment Relief Scheme ek lagrandisman bann progranm devlopman konpetans i anmenn bokou refleksyon. Modernizasyon Lalwa Lanplwa pour asir balans ant fleksibilite e proteksyon. Lagrandisman My First Job Scheme ek sertifikasyon RPL i enportan sirtou pour tranzisyon zenn. Nou bezwen asire ki nou bann zenn pa ganny kit deryer. Sa Bidze pa inyor sa defi, okontrer i konfront li. Nou bezwen azir fran. Okenn parmi sa bann linisyativ pa ti pou annan kredibilite san disiplin fiskal. Bann mezir ki protez soutenabilite. Nou pa kapab met lavenir nou zanfan an risk. Nou pa kapab depans san responsabilite. Nou pa kapab konpromiz stabilite makroekonomik. E Madanm Speaker, sa Bidze i respekte sa bann realite. Madanm Speaker, tourizm e kiltir i reste pilye fondamantal dan nou devlopman ekonomik e dan ranforsi nou lidantite nasyonal. E Au Cap, nou enn parmi bann distrik ki dan lepase ti pilye sa de sekter. E alors, mon'n kontan tande ki apartir Avril 2026, STB pou ganny reetabli pour fer sir ki sekter prive i pli angaze dan promosyon Sesel koman en destinasyon touristik. Sa i enportan pour fer nou pei vin pli vizib lo marse enternasyonal e sipor nou bann antreprener lokal. Lo kote kiltir, sa lentrodiksyon en film rebate scheme pour ankouraz prodiksyon film lokal e enternasyonal ki vreman en bon ide. Sa i pou pozisyonn Sesel koman en destinasyon konpetitiv pour lendistri film e anmenn plis lenvestisman. Annou pa bliy osi proteksyon nou leritaz istorik. Sa pou ranforsi pozisyon Sesel koman en destinasyon cultural tourism. Sa i pou kree loportinite ekonomik pour bokou. Ankor, mon pou lans en lapel pour Gouvernman redonn Vilaz Artizanal son zoli rob e rann li son lenportans, kot bann fanmir Seselwa i kapab vwar kiltir e leritaz ganny met an valer. Madanm Speaker, akote tourizm, lapes i reste en pilye kle nou lekonomi. E mon konnen ki bann peser Au Cap pou benefisye direkteman atraver bann fasilite e sipor ki Gouvernman pe met an plas. Sa Bidze i aport bokou soutyen e lespwar pour bann peser Au Cap. Mon bezwen osi mansyonn mezir ki Gouvernman pe entrodwir pour ranforsi sekter lagrikiltir. Nou pei i bezwen en sistenm alimanter ki rezilyan, soutenab e dirize lokalman. Transformasyon lagrikiltir atraver teknolozi, inovasyon e akse pli fasil avek finans i reste en priyorite. Mon osi siport ranforsman rol Lekol Lagrikiltir koman en sant formasyon pratik e inovativ. Sa pou asire ki en nouvo zenerasyon fermye Seselwa i ganny konpetans modern e teknik biznes pou fer lagrikiltir vin pli konpetitiv e soutenab. Au Cap i en distrik avek bokou fermye ki pou benefisye direkteman atraver finansman, lenfrastriktir e formasyon. Madanm Speaker, baze lo konversasyon avek zabitan, bann nouvo mezir ki Gouvernman pe entrodwir pou soulaz pri lavi e protez nou pep in osi aport soutyen pou mazorite fanmir. Sa 12 prodwi adisyonnel par STC lo son lalis komodite esansyel in fer sir ki bann prodwi de baz i reste aksesib pou tou fanmir Seselwa. Nou pep pou benefisye direkteman atraver en pli gran lalis prodwi ki ganny stabilize e sa pou ede redwir presyon lo bidze lakour. Depi abolisyon pri kontrol an 2008, pri in kontinyen monte e bokou fanmir in kontinyen fer fas avek difikilte pou aste bann prodwi de baz. E sa konsiderasyon pou Gouvernman konsider entrodwir en maximum retail price, MRP, lo serten komodite esansyel i vreman en pa kle dan soutenir bann ki pli vilnerab. Nou Gouvernman i reste angaze vizavi en marse lib. Me nou bezwen met nou pep an premye. Lentrodiksyon MRP lo en pti minorite marsandiz de baz pou anmenn soulazman pou nou pep. E anmenmtan, Gouvernman pou kontinyen donn plis detay e reasir kominote biznes ki sa mezir i reste limite e byen targete. Mon bann frer, ser, zabitan Au Cap, ozordi mon pe demann zot pou trust the process. Kontinyen krwar dan prosedir. Kontinyen krwar dan lafors nou kominote. Sa Bidze i enkli zot. I met nou o sant devlopman. Renovasyon lekol i vedir en Sesel kot sak zanfan i annan en landrwa kot son talan i kapab briye. Devlopman lakaz i vedir sekirite e stabilite. Lagrandisman sipor sosyal, logmantasyon sekirite sosyal, rekonesans anver travayer piblik i vedir ki personn pa pou ganny kit deryer. Debousman pou bann zenn i vedir nou pe envestir dan lavenir. Amelyorasyon lenfrastriktir, nou pe koz lo en distrik ki bouze e ki vivan. Alor, avek en leker kler e sa konfyans ki zot in donn mwan, mon tann zot e mon pou donn mon sipor sa Bidze. Avan mon terminen, mon ti a kontan pran en moman pou rekonnet dedikasyon e sakrifis bann zofisye sekter piblik, sirtou bann zofisye Minister Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers e Lenvestisman. Toulezour zot travay anba bokou demann e lekspektasyon, me zot reste angaze pou delivre bann servis esansyel avek nou pep. Alor, i normal ki nou rekonnet sipor e valoriz zot rol dan konstriksyon e soutenabilite nou pei. Mon ti a kontan osi eksprim mon senser lapresyasyon anver nou Prezidan e nou Vis Prezidan pour zot devouman kontinyel anver pei, zot konfyans e zot sipor. Mon rekonnet zot leadership ki baze lo aksyon konkret. Madanm Speaker, avan terminen, les mwan dir enn de mo lo sa ki nou antisipe tande sorti kot Lopozisyon. Zot pou vin kritik dan nenport ki fason e koz lo progre ki zot in fer dan sa dernyen 5 an. Les mwan reasir lepep Seselwa ki sa ki zot in fer dan sa dernyen 5 an i pa konparab avek larealite ozordi. Zot in o pouvwar pandan 5 an ek bann promes ki ti pou amelyor lavi tou Seselwa. Me ki zot in fer? Zot dir zot in anmas larzan e ler zot in perdi pouvwar, kof ti plen, larzan ti annan. Si zot ti en gouvernman responsab, zot ti ava envestir dan nou pei pour agrandi nou lekonomi e rann li pli soutenab. Me sa ki gouvernman US in fer dan zis 3 mwan edmi, i en fe remarkab. Nou tou nou'n vwar sa kalite e kantite lakonplisman ki nou'n fer. Gras a en Gouvernman ki senser e pare pour delivre a tou nivo lo son bann promes, tou an giz pour amelyor lavi Seselwa e elev nou lekonomi. Alors, atraver ou Madanm Speaker, mon ti a kontan dir sa bann Onorab lot kote latab, aret plenny 5 an dan lendir ditan. Si zot ti'n delivre lo zot bann promes, zot pa ti pou lo lot kote latab ozordi. Ki zot annan pour fer, se kile, les Gouvernman US diriz sa pei lo semen prosperite. Mwan, mon reasire ki tou mon bann koleg Onorab US pou siport sa Bidze. Atraver ou Madanm Speaker, mon ekspekte ki LOTO pou dir ki sa bann lentervansyon i bann demars politik e i pa pou siport sa Bidze parey dernyen fwa. Les mwan remind LOTO ki tou keksoz ki ti ganny anmennen pandan sa 5 an ti politik. Tou sa ki ti ganny diskite ti annan en konotasyon politik. Pandan sa dernyen 5 an ler roter ti lo nou deryer, ki zot ti fer? Zot ti ogmant lasaler. La ler sa menm roter i lo zot deryer, zot plennyen. LOTO, la i sa moman pour ou redeem ou lekor. La i sa loportinite pour ou fall in line e trust the process. Alors, mon pe lans en lapel pour tou bann Onorab lo kote LDS ki dan lopozisyon kot zot devret ete, pour bliy sa dernyen 5 an kot zot pa'n akonpli nanryen ki zot kapab dir ti pour zot, me ti plito bann devlopman ki ti konmanse depi byen avan 2020 ki zot in zis vin konplete, serten parsyelman. Zot in bouldoz en bann plan konkret ki ti deza la. Zot pa'n envestir dan okenn nouvo plan, me plito vin avek en bann plan koup riban, en bann plan met pyer fondasyon, me ki pa'n abouti dan nanryen. Parey enn zot fame siporter i dir, si vre kof ti plen parey zot ti dir letan zot ti perdi pouvwar, akoz zot pa ti servi sa larzan pour devlopman pei? Ki zot ti pe antisipe pour fer ek sa larzan apre ki zot ti krwar zot pou ganny eleksyon? Fer ankor detrwa pti trip ki kout zis 3 milyon roupi lo nou bann zil? Dan en lespri ini, bliy sa 5 an. Mon ouver en lenvitasyon pour tou bann Onorab LDS pour siport sa Bidze e annou travay konman en tim ki a ede konstri en meyer Sesel. Akoz tousel nou en gout, me ansanm nou en losean. E pa bliye, kot zot ete dan lopozisyon la, nou ki pou kit zot lanmenm. Mersi Madanm Speaker. Onorab Adelaide. Mersi Madanm Speaker. Bonn apre midi tou dimoun ki alekout repons lo Bidze 2026. Madanm Speaker, an lannen 2016, zabitan Baie Lazare ti anvoy mwan konman zot reprezantan dan Lasanble Nasyonal. Pour lapremye fwa, mon ti tann, mon ti temwanny en Minis live pe prezant en Bidze. Byensir, tou ti en leksperyans. Lannen apre lannen, mon'n temwanny sa prosesis ziska ozordi, 2026. Avek tou respe pour Minis Laporte, pa pran li personnel. Me apre tou sa bann lafanfar ki mon'n tande, trust the process, for the many, not for the few, triple lock, eksetera, nou'n kapab konstate ki sa Bidze pou antre dan listwar Lasanble Nasyonal konman enn ki pa'n anmenn bokou lesitasyon, me plito in anmenn plis kestyon ek plis dout. Mon sirprann ki bann peser ek bann fermye in ganny targete premye. Konman en MNA ki dan Baie Lazare nou annan peser avek fermye, zot in fer mwan met sa lo mon deklarasyon pour demann Minis akoz ki dan ou ladres ou'n anvoy sa mesaz pour bann peser avek bann fermye e ou'n demann zot pour pey zot loan. Nou ti ava kontan annan plis detay lo sa size peser avek fermye. Akoz parmi tou sa bann biznes, tou sa bann lantrepriz ki nou konnen zot i annan loan, akoz ki lanfaz in ganny mete zis lo fermye avek peser? Vi ki zot dir zot en gouvernman ki konsilte, eski zot in al gete kwa e ki sa bann peser pe pas atraver? I mal pour fer segregasyon e donn lenpresyon ki sa group pa pe onor zot langazman. Ekout zot problenm, konpran zot problenm, ankouraz zot pour kontinyen anmenn prodwi manze pour nou pep, Dan plas mont lo medya nasyonal e dir ki zot bezwen pey zot loan. I mal e mon bezwen debout akote zot. Dan lanons Leta Lanasyon, en sonm 50 milyon in ganny mete de kote pour write-off loan. Eski pa ti a pli bon si nou konsider sa de group ki ase vilnerab, kot zot ganny tape souvandfwa avek move tan, gro lapli, linondasyon, e sa i vreman afekte zot biznes? Eski zot pou ganny konsidere? Mon pa anvi kontredir ou, Minis. Mwan yer mon pe konstate sa Bidze i mank bokou lenformasyon esansyel lo depans ki Gouvernman Santral pe al antreprann. Mon sel konviksyon i se ki pour Gouvernman US, sirtou bann dan Legzekitiv, serten lanons i parey ankor zis dan rev, san okenn solisyon imedyat. Zot bezwen letan pour analiz e aziste zot bann desizyon, afen ki zot kapab realiz zot bann promes eleksyon. Trust the process. Detay pou ganny donnen pli tar, i sirman pa bann bon statement ler nou dan en pei demokratik. Atraver bann lanons ki Minis in fer e atraver sa press conference ki Prezidan Herminie in fer, Minis, i kler ki travay pour defann ou Bidze pe al vin pli difisil. Zis lo sa size Assomption, deswit kestyon ki pe monte se, kote dan Bidze ki nou pou vwar alokasyon pour en baz gard lakot ki'n fini ganny anonse ki pe al konstri tre byento? Eski Lotorite Plan Sesel in aprouve pour sa konstriksyon konmanse? Eski EIA Class 1 in fini ganny fer? Kan eski piblik pou kapab ganny sans fer zot komanter lo en tel baz? Ki kantite fuel zot deside stoke laba? Eski bann groupman lanvironnmantal tel ki ICS, Friends of Aldabra in ganny konsilte? Ki pou arive avek sa komisyon lanket ki'n ganny etabli pour konsider bann lenpak lo lanvironnman ki sa lotel ti pe fer? Nou'n osi aprann ki sa baz militer pou annan fasilite kot i pou kapab donn karbiran bann lezot bato. Byensir pa nenport ki bato, me bato militer. Ki kalite bann bato ki pou pe antre dan sa rezyon? Ki kalite e ki kantite karbiran ki zot ekspekte stoke laba lo Assomption? I efreyan, me parey marmay i kontan dir, sa deal i real. Nou'n ganny dir ki nou pou ganny 125 milyon dolar konman loan. En lot 50 milyon par menm Gouvernman Lenn. Byensir sa pou sirman ogmant nou det e dezorme nou pou reste andete avek Gouvernman Lenn e si nou pa kapab repeye, nou konsekans i kapab tre grav. Se pour sa rezon ki tou Seselwa i bezwen konnen tou bann kondisyon atase avek sa baz militer. Kwa ki nou pou benefisye e ki reperkisyon? Nou pe pran en lapant danzere e i pe vin pli danzere ler nou pa pe konnen ki bann kondisyon ki'n ganny atase avek en tel proze. Eleksyon i annan konsekans. Konman en Seselwa, mwan, mon vreman konsernen. Konman en manm ki asiz lo Komite Ladefans ek Sekirite pei, mon'n ganny sans konn bokou lenformasyon lo bann demann gard lakot Sesel. Mon'n sermante pour pa devwal okenn lenformasyon. Byensir, lo sa nouvo lanons, mon napa okenn lenformasyon. Mon konnen ki en pti fasilite militer Seselwa lo nou zil elwanye i vreman enportan. I annan son lavantaz. Me lafason ki sa pe ganny anbale, nou konnen ki i annan plis laverite ki pa pe ganny dir. Lenformasyon a ganny donnen pli tar pa pe donn nou plis konprenezon, me pe anmenn plis konfizyon e dout. Mon kontan ki Seselwa ti kapab ganny sans pour montre zot konsern ler zot ti tann sa lanons lo en lotel ki ti pe al konstri Assomption. E set a ki ti fer zot lavwa tande. Mon ti ganny sans al vizit laba akoz mwan osi mon ti annan konsern lo sa proze. Me la avek sa nouvo lanons par Prezidan Herminie, Seselwa i devret pli konsernen ankor. Nou bezwen plis leklersisman. Bokou letan Seselwa in reste konman en pei non alinyen, byen avek tou pei, lennmi ek personn. Avek sa tel desizyon pour annan en baz militer, tou keksoz i sanze. Nou konnen ki Sesel pou ganny servi zis konman en pyon. E mon devwar konman en Manm Lasanble pour eksprim mon lenkyetid e konsern akoz tro bokou keksoz pe ganny fer anba anba, e zis nou pe ganny dir trust the process san okenn detay. An 2020, ler LDS ti antre dan gouvernman avek en lekonomi tre frazil, kot ti annan bokou lensertitid. Menm si ti annan bann lof lo kote gouvernman Lenn ki ti pe ofer, gouvernman LDS ti konnen ki tousala ti pou vin avek en kou, e ki Assomption ti target prensipal pour aksepte sa bann proze. Gouvernman LDS ti okouran konsekans e lagreman pour en baz militer. Gouvernman LDS ti pli vomye rod alternativ, met larzan dan Bidze Nasyonal pour ki bann proze lenfrastriktir gouvernman i kontinyen ganny fer e Sesel i kontinyen devlope. Diferans ek nou LDS ek parti US i, LDS pa zanmen konpromiz souverennte e pa okenn kado ki annan okenn lefe advers lo nou idantite konman en nasyon. Les li si nou ganny retar, me plito tarde, anmas reveni, e ler nou gannyen, nou'n enplimante. Kanta United Seychelles, zot in montre nou ki zot napa okenn letan pour perdi pour zot realiz zot promes eleksyon, menm konpromi bann lezot komitman, ki pou sirman annan bokou lefe advers lo nou konman en nasyon. I kler ki par aksyon United Seychelles, ozordi, apre tou sa letan ki Seselwa in lager kont okenn baz etranze dan nou pei, ozordi zot in ganny anvoye promnen. Sa fasilite ki pe ganny anbale konman en baz Coast Guard pour Sesel, mon konnen i pa reel e ki annan plis keksoz par deryer sa. Se pour sa rezon nou pe demann leksplikasyon. Nou pa pou trust the process. Nou pou bezwen question the process. Nou konsernen, Minis. Dan ou lentervansyon lo Bidze, ou'n fer resorti ki tre pe in ganny fer pour fasilit biznes dan Sesel. E ki la zot pe al entrodwir bann portal pour ede dan sa demars. Byensir sa i fo. Menm si i reste ankor pour fer. Me byen note ki pandan sa dernyen 5 an, Minis responsab pour Lendistri, Lantreprenarya e ladministrasyon LDS in anmenn bokou inovasyon ki'n ede amelyor lavi e lanvironnman biznes dan Sesel. Pran sa size Travizory. Byensir, menm ki zot ti pe antisipe ki laba i annan frod e ki zot pou cancel li ler zot vin o pouvwar, ki nou'n war? Eski zot in gard zot promes? Eski Travizory in ganny ban Sesel? Larepons se non. Akoz in prouve ki en metod ki fasilit border control e vreman efektiv. Bokou bann servis online in ganny devlope. Bokou bann apps, bokou bann servis elektronik, menm bokou bann lalwa in ganny revize pour permet biznes epanouir. Mon konnen i annan ankor pour fer, enkli get kot biro Rezistrar Zeneral. Vi ki nou konnen zot annan en pe konsern laba, kot souvandfwa bann laplikasyon i ganny retar. Esperon ki tou resours ava ganny donnen pour ki biro Rezistrar Zeneral li osi i ava kapab perform alaoter ki nou ti ava anvi vwar li performen. Nou'n tann en lanons biznes ki sipoze for the many, not for the few. Me ler nou pe analize, i paret ki sa Bidze pe target zis en pti group dimoun. E plizyer Seselwa in ganny kit ater. Byensir, les li, nou pa ti pe mazinen bann ki pe ganny plis ti pou benefisye. Me apre tou sa letan ki zot in demande pour zot kapab rekonsider Bidze selon zot manifesto, mon pa konpran ki mannyer zot in kapab lir zot statement for the many, not for the few. Nou ti ava ekspekte ki zot ti vreman senser ler zot ti koz bann Seselwa avek en saler pli ba. Ki nou'n war? Apard ki serten pansyonner ki'n ganny en pti lazisteman 800 roupi, nou pa'n war bann lezot kad, tel ki bann carers, ganny en logmantasyon pour ki zot osi zot santi sa soulazman. Oli logmantasyon pour sa pti group vilnerab? Si vreman zot ti senser e vreman pe mazin amelyor lavi bann ki pli ba, i reste enposib e difisil pour konpran ki mannyer zot in kapab bliy sa kad travayer. En lot landrwa ki en gouvernman, si ti serye, ti kapab adrese imedyatman, se byensir sa bann travayer ki pe ganny minimum wage. Akoz i kler ki zot ki pe ganny difikilte, parey lontan zot ti dir, pour fer de bout zwenn. Me ler Atraver sa bann premye mannev, en lot mesaz ti ava kapab ganny pase. Me ler ou kit sa size living wage, sa pour dan plis detay, sa i vreman fer nou demann ankor plis kestyon. I kler ki kler ki laverite dousman, dousman pou ganny sorti. Zot ava rapel byen ler LDS ti fer lazisteman saler, laplipar travayer ki ti travay Sesel ti benefisye. Akoz latansyon ti ganny mete lo hourly rate, e menm sa ki dan sekter prive, zot osi zot ti santi sa logmantasyon. Sa ki pli enportan, sete tou detay ti ganny donnen, e laplipar travayer ti konnen ki zot pe ekspekte gannyen. Konpare avek sa Bidze, Minis in fer lanons, me detay pou vin pli tar. Avek sa pri lavi ki pe kontinyen ogmante, i pa lozik ki latansyon e logmantasyon i ganny konsantre zis lo serten kad travay, kan Sesel i annan anviron plis ki 150 scheme travay. Pri lavi pe kontinyen monte, e nou swete ki tou dimoun ava kapab benefisye. Kot i mal, nou bezwen dir, me kot i byen, nou pou siporte. Kot i bezwen leksplikasyon, nou pou bezwen demann leksplikasyon. Tou dimoun pe al dan menm magazen, e i vreman pa ekitab ki mannyer larises pei pe ganny distribye. Minis, dan ou lentervansyon, ou'n nonmen ki tre prosennman ou gouvernman pe entrodwir MRP lo serten komodite. Ankor, kestyon ki nou demande, lekel sa bann marsandiz ki zot gouvernman pe deside met MRP lo la? Konbyen sa bann marsandiz pou koute? Plis detay ava donnen pli tar pa pe ed Seselwa pour sey konnen kot zot debout. Pandan sa dernyen 5 an, menm dan en moman difisil, COVID ti fer fraka avek en lekonomi dan ICU, Baie Lazare ti parmi bann distrik ki ti pe bouze a en vites enkrwayab. Gouvernman LDS ti'n kapab anmas larzan pour batir enn parmi bann pli gran miray lakot Sesel. Son bann, sorry, Gouvernman LDS in kapab anmas larzan pour batir enn parmi bann pli gran miray lo lakot Sesel pandan sa dernyen deseni, pour protez en pti bout lakot Anse Golette. Gouvernman LDS in kapab konstrir en premye faz lekol lagrikiltir, ortikiltir Anse à la Mouche, ki pour en bon pe letan ti'n ganny neglize. Byensir, sa in redonn souf e lankourazman pour tou bann etidyan e lankadrer laba kot sa lekol. Atraver bann konversasyon ki mon'n gannyen avek serten etidyan e bann ankadrer, mon pou fer sir ki nou lo sa kote latab, nou kontinyen siporte pour vwar plis progre kot sa lekol. I annan ankor bokou travay pour fer laba, e sa larzan ki ganny mete dan Bidze, fodre ganny servi pour ki nou kapab garanti progre laba kot sa lekol. Trwazyenmman, Baie Lazare tou dernyerman ti benefisye avek 16 unit lakaz, kot 16 fanmir in kapab benefisye. Katriyenmman, Baie Lazare in osi benefisye avek en nouvo sant lasante, ki apre bokou letan demann in kapab vin en realite. LDS in travay e LDS in delivre. Baie Lazare osi in kapab benefisye avek bann lenfrastriktir ki byensir amelyor nou lavi. West Coast Development Project i en proze ki remarkab dan nou distrik. Lalimyer lo semen dan rezyon Sid Was i remarkab pour sa ki pe servi semen aswar. Trotwar toudilon semen avek bann crash barrier. Bus shelter modern, lagrandisman semen en pe partou dan distrik, bann zoli miray ki byensir in asiste bokou zabitan. Resirfas semen primer Baie Lazare ki sirman bann motoris pe apresye. Bann drenaz en pe partou pour ede, sirtou pandan moman lapli ouswa linondasyon. Sa i parmi bann keksoz ki zabitan dan mon distrik in benefisye. E mon ti ava kontan ki sa bann proze i kontinyen. Me avek sa nouvo ladministrasyon, i paret ki keksoz pa pou parey. Petet mon ava demann Minis Laporte si i pou kapab, dan son lentervansyon summing up, petet reasir tou bann zabitan Baie Lazare, enkli bann zabitan dan Les, Sid e Was Mahé, si sa proze pou kontinyen avek sa negosyasyon ki gouvernman LDS ti fer oparavan. Mon pa anvi mank sa lokazyon pour remersi tou mon koleg lo sa kote latab ki'n kontinyelman apiy mwan a sak fwa mon'n ganny takinen avek bann manm lo lot kote latab ki pa ti kontan zabitan Baie Lazare ti a benefisye. Mersi Onorab Toussaint ki finalman in dakor ki sa proze, menm avek bann pti problenm teknik, ki byensir ki devret ganny aranze, sa proze pour benefis tou zabitan dan nou distrik. Mersi osi mon koleg Onorab Savy pour admet ki sa proze pe osi ed distrik Takamaka, menm ki parey in fer resorti pou annan enn de bann lazisteman ki pou fer. Baie Lazare ti en distrik ki ti pe byen bouze tou dernyerman, me atraver sa Bidze nou trouve serten proze ki ti lo Bidze oparavan ki la nepli egziste. Nou ti pe antisipe pour ki Baie Lazare i ganny son premye sant mikro-antrepriz kot zabitan ti pou kapab ganny bann fasilite kot ti pou annan lespas pour bann pti biznes. Nou ti pe annan lespwar ki finalman sa batiman ki tou dernyerman in ganny pran otaz pour fer bann aktivite anti-sosyal ti ava finalman ganny transformen konman en sant mikro-antrepriz. Me lespwar in fini evapore. Demars osi ti pe ganny fer pour ki distrik i kapab benefisye avek en nouvo stasyon petrol ki pli meyer, pli gran, pli sofistike, ki ti pou rann servis dan Sid Was Mahé. Tou bann kliyan ki servi sa servis ava dakor avek mwan ki sa stasyon i enn merite. Minis, mon'n vin dan Lasanble anba parti LDS. Savedir si Bondye i pitye, pour 4 an mon pou dan sa Lasanble. Pa bezwen pini zabitan Baie Lazare akoz sa MNA i LDS. Sa bann servis ki nou pe rode pour nou distrik, pa zis siporter LDS ki pou servi, me Seselwa an zeneral. Menm etranze osi. Larzan ki pou ganny ranmase avek sa bann servis, pa mwan ki benefisye, me Sesel e Seselwa. E sa proze osi pou ganny gete konman en lot fasilite dan Sesel ki pe fer son kontribisyon dan devlopman nou pei. Zabitan Anse La Mouche dan Plato i ankor pe espere. Si larzan in ganny mete dan sa Bidze pou kapab anmenn plis rekour kont linondasyon ler gro lapli i tonbe. Bokou demars in fer dan lepase pour rod solisyon pour sa zafer delo monte. Mon ti'n ganny met okouran ki demars ti pe ganny fer pour ki plis metod mitigasyon a kapab ganny entrodwir pour ede anmenn plis solisyon. Esperon ki larzan in ganny mete pour finalman asiste sa bann zabitan. Zabitan Santa Maria, pour en pe letan, pe espere pour zot kapab ganny en landrwa konvenab pour zot esper bis. Mon'n tann Minis dir ki i annan larzan ki pou ganny mete pour akomod bann fasilite parey bus shelter. Mon anvi dir avek tou zabitan dan sa rezyon ki pe espere pour sa fasilite ganny konstrir. Biro MNA in fini fer tou pour ki zot kapab ganny sa fasilite. Mon'n menm organize pour ki negosyasyon i ganny fer ant propriyeter sa de bout later lo kote ki nou anvi sa fasilite. Mon'n osi fini anmenn Departman Land Transport pour ki zot ti verifye lokasyon e ki zot in tonm dakor ki lokasyon i korek. Mon'n fer sir ki plan sa de fasilite bus shelter in fini ganny desinen, pas tou bann rekomandasyon e kondisyon Planning pour ki konstriksyon i kapab konmanse a nenport ki moman. Ozordi mon oule konfirmen ki tou keksoz i an plas. Minis, tou zafer i depan lo ou e ou Gouvernman. Sa ki vreman enportan pour mwan, se ki Gouvernman aktyel pa les tou sa travay reste dan en file. E bann zabitan i kontinyen esper bis dan soley, ouswa lapli, ouswa menm dan bann pozisyon danzere. Ler mon lo sa size ki konsern SPTC, mon ti ava kontan adres sa konsern kot zabitan Baie Lazare, sirtou bann Anse Golette ki servi bis SPTC, kot bis pe aktyelman debark zot, swa kot Laplenn, ouswa debark zot dan lale kot ex-Gondwana Housing Estate. E sa i kree bokou lenkonvenyan, akoz sa landrwa i pa ideal e souvan danzere. Bokou zabitan i trouv difikilte pour trenbal zot pake, swa komisyon, kan sa traze ki kapab ganny redwir si SPTC, SLTA, CAMS ti ava kapab travay ansanm e rezourd sa problenm. Mon anvi enform zabitan sa rezyon ki mwan konman MNA, mon'n fini al vizit propriyeter dan krwaze Anse Golette, kot nou ti pou anvizaze fer sa fasilite, kot bis ava kapab vire, debark piblik dan en landrwa apropriye. Tou keksoz i pozitiv. Biro MNA in osi entrodwir lekip SPTC avek sa propriyeter. Mon pou fer li mon devwar dan staz komite pour rod bann lenformasyon avek bann lazans konsernen, pour fer sir ki zabitan i konnen kote keksoz i ete. Ler mon kontinyen explore sa dokiman Bidze, mon kontinyelman konstate ki zabitan Baie Lazare sa lannen pa pou war okenn proze lakaz dan nou distrik. E sa i vreman dekourazan. Baie Lazare i enn parmi bann distrik ki annan plizyer kare later pour devlopman lakaz. I sagrinan ki nou sitwayen pou bezwen esper lo petet. Si i annan enn de lozman dan lezot distrik, petet zot a kapab ganny konsidere. Mon konsernen, me parey Minis in dir, petet i ava eksplike apre. Lo lot kote, kare later osi in vin preski enposib pour nou kapab gannyen dan sa Bidze 2026. Sa osi i vreman sagrinan pour nou zabitan. Parey mon'n fer resorti, nou distrik i enn ki annan bokou later gouvernman dan sa rezyon. Menm nou annan bann propriyeter prive ki anvi swa vann, swa fer lesanz later, ki kapab benefisye nou zabitan. Mon le fer en pledwari avek Minis pour silvouple, menm kantmenm se mwan, MNA LDS ki reprezant Baie Lazare, Baie Lazare i form parti Repiblik Sesel. Kot pour lemoman se US ki pe dirize. Get bann dimoun Baie Lazare avek menm lizye, e osi donn zot menm latansyon ki zot merite. Mon konnen ki zabitan Baie Lazare ti ava kontan konnen ki distrik i annan lo son progranm pour sa lannen, e mon pou met sa a zot latansyon pour fer sir ki zot azour avek bann plan ki nou pou ekspekte. Apre bokou konsern parmi bann zabitan ex-Gondwana Housing Estate, lotorite distrik in met en proze pavement ki pou sirman blok sa bann rigol e permet sa zabitan sirkil dan en fason pli an sekirite, vi ki sa semen i ase etrwat. Nou pou kontinyen pouse pour ki nou ava kontinyen fer lenstalasyon lalimyer dan bann semen segonder. Nou annan apepre sis proze semen ki nou anvi antreprann pour asiste nou bann zabitan ki ankor pe ganny difikilte pour ariv kot zot. Esperon ki nou ganny tou sipor pour asiste sa bann zabitan. Nou pou pouse osi pour kontinyen resirfas bann semen segonder kot i merite e kot nou bezwen met plis latansyon. Nou pou kontinyen avek nou proze ranforsi bann bin piblik dan distrik pour ki nou kit nou distrik prop e zoli. Parey Minis in dir, sa lannen ranmasaz taks pou entansifye pour ki i kontinyen annan resours pour permet pei devlope. Nou'n tann enn de lanons konsernan bann marsan ki pou bezwen asire ki tou tranzaksyon pou bezwen annan resi. Mon panse ki i annan ankor lezot metod pli efikas ki Seselwa ti ava kapab anmas taks, me bann desizyon ki pe ganny pran tou dernyerman, mon panse i pou anmenn plis problenm ki solisyon. Par egzanp, pran sa zafer Starlink. Menm ki mon konnen ki pri telekominikasyon pou desann, mon oule eksprim mon konsern, akoz mon annan zabitan, zanmi, ouswa bann pros ki benefisye avek en lanplwa. Zis pran en desizyon pour ranplas sa bann lakonpannyen telekominikasyon par Starlink, san fer bann bon plan, pa pou anmenn plis dibyen, me pou anmenn bokou dimal. Menm sa zafer environmental tax, mon krwar pa'n tro bon, pa'n tro en bon desizyon pour tire, akoz menm kantmenm ti annan en pe konplent, lamazorite dimoun in vwar bokou sans dan sa taks. E sirman ti pou ede pour nou bouz nou pei pli devan. Mon kontan pour tande ki tiket bis in desann par 2 roupi, e lot lannen i pou ariv 7 roupi. Sa pou sirman vin en benefis pour mazorite Seselwa. Me kestyon, se lekel ki pou pey sa 2 roupi ki pou bezwen kontinyen pour bis SPTC roule? Lekel ki pou bezwen peye pour ki SPTC i kontinyen ganny son larzan pour li fonksyonnen? Larepons i kler. Se ou menm ki pou bezwen peye atraver en lot servis. Pri lavi pou kontinyen monte. An konklizyon, sa Bidze i enn ki nou pou bezwen rod plis leklersisman. Atraver staz komite, nou pou determinen pour nou rod plis larepons. Esperon ki nou pa ganny difikilte pour nou ganny nou bann larepons. Nou pou fer nou travay avek tou lentegrite. Akoz menm kantmenm nou dan lopozisyon, nou pa pou negliz nou pei e nou nasyon. Pep Seselwa i kapab kont lo nou. Menm dan sa moman kot i annan bokou lensertitid, nou reste inifye, pare pour konfront okenn adversite. Byensir, parey nou moto i kontinyen dir, nou pa pou zanmen les tonbe ni Sesel, ni Seselwa. Mersi Mr Speaker, Madanm Speaker. Bon, nou dernyen entervenan ozordi, Onorab Uranie. Mersi Madanm Speaker. Bann zabitan Baie Lazare, pa les personn fer zot krwar ki United Seychelles pou kit zot deryer. Sa Bidze, zot Seselwa, sa Bidze i annan keksoz pour tou Seselwa e zabitan Baie Lazare pou benefisye. Nou pa pou les zot tonbe. Trust the process. Minis, tou koleg Onorab e tou zabitan Zil Pros ki a lekout, en bonswar spesyal pour zot tou. Madanm Speaker, nou pe kontinyen antann en rikord reye konsernan petisyon ki Digwa ti fer. Douler lo sa bann politisyen ki pa konnen ki en petisyon i normal pour ganny fer. Petisyon i en fason demokratik pour sitwayen eksprim serten konsern pour atir latansyon en lenstitisyon oubyen gouvernman. Napa nanryen mal pour fer en petisyon. Me kwa ki mal, Madanm Speaker? Madanm Speaker, atraver ou, i mal pour Onorab Georges, mon pa anvi servi sa mo manter, mon ava dir i pa'n koz laverite, oubyen in ganny anbete, zis parey Onorab Georges Romain, Onorab Corline Tirant, e tou lezot ki dir ki Digwa in fer petisyon akoz nou pa ti oule en nouvo lopital. Zot manti. Madanm Speaker, bann manm LDS in ganny anbete par zot bann leaders e zot oule anbet lepep Seselwa. Mon bezwen fer lepep konnen ki napa okenn Digwa ki ti fer petisyon ki'n dir zot pa oule en nouvo lopital. Lekel ki pa pou kontan en nouvo lopital, Madanm Speaker? Sa zis LDS ki krwar. Madanm Speaker, petisyon ti annan pour fer avek lokasyon, vedir sa landrwa kot in ganny fer. Kwa ki vreman mal ankor, Madanm Speaker? Ler ansyen Speaker Mancienne ki ti asiz anler la kot ou ete, e sitwayen Wavel Ramkalawan ki annan en kopi sa petisyon, zot pa montre zot bann manm e siporter. Zot ti annan move lentansyon. Zot kasyet sa petisyon e kontinyen koz manti e fer krwar Digwa in fer petisyon akoz nou pa oule nouvo lopital. Kwa ki bokou pli mal ankor, atraver ou Madanm Speaker, Onorab Georges i en avoka. Ki kalite avoka ki pa rod levidans? Ki kalite avoka ki pli per ler i antann nonm lenvestigasyon? Madanm Speaker, atraver ou, pour servi parol Onorab Georges, li menm li, kontan servi sa parol, mon bann zanmi. Wi, Madanm Speaker, mon bann zanmi, i annan avoka ek avoka la ater. Madanm Speaker, i osi annan en fri ki apel zavoka. I annan zavoka ki mir lapover e parfwa anndan i pouri. Alors Onorab Georges, koz en pe laverite. Demann ou de sef, annefe trwa, Madanm Peggy Vidot osi ti ganny donnen en kopi sa petisyon. Zot pa zis repet sa ki zot in ganny dir. Mon konnen zis Kato ki repet sa ki ganny dir. Seselwa, mefye zot LDS. Mon ava dir laverite, Madanm Speaker. Ler gouvernman SPPF e Parti Lepep ti'n met propozisyon pour fer nouvo lopital pour Digwa, dan sa landrwa kot i ete ozordi, laverite sete UO, SNP, LDS ki ti fer petisyon a de repriz pour pa fer nouvo lopital La Digue dan sa menm landrwa ki zot in fer ozordi. Bann kalite boug, koz laverite. Madanm Speaker, mon pran ankor parol Onorab Georges, mon bann zanmi, aprann zot leson. Pran parol zot siporter, Onorab, koz en pe laverite. Madanm Speaker, atraver ou, Onorab Satya Naidu, byen radikal, in ganny lodas ki dir ki ler Onorab Georges i kler tors e bann lenvestigasyon lo sa ki pe pase pa sot anler. Onorab Naidu, be Onorab Georges li menm, pli per vokabiler ki apel lenvestigasyon. Depi ler Prezidan Herminie in anonse ki pou fer lenvestigasyon lo plizyer bann keksoz ki'n pase anba sa dernyen ladministrasyon, Onorab Georges i sa enn ki pli per e pe demande akfer. E sa pe fer, si sa pa krwar sa i en revanz. Onorab, United Seychelles i krwar dan lenvestigasyon pour annan latransparans, relax, lenvestigasyon pe vini. Atraver ou Madanm Speaker, Onorab Satya Naidu, sak fwa nou nonm korperasyon avek pei zanmi Lenn, son likou i vin red, i nerve, ou a krwar i pa kontan son pei. Be ki son problenm? Ladan menm i ganny lodas dir ki drog i en manipilasyon politik e i donn lenpresyon US ki soutir droger. Onorab Naidu, get ou dan laglas. Ler ou ti dan transpor ranpli ek larzan zour eleksyon, pe al fer vire dan border, e ou ti fer aksidan, kantmenm aksidan pa averti. Ou a dir mwan Madanm Speaker ki Onorab ti pe al fer avek tou sa larzan avek li. Mon frer ek ser Seselwa, pa ekout mansonz. Seselwa, anba leadership Prezidan Dokter Patrick Herminie, laverite, lentegrite, latransparans e rann kont pe ganny pratike. Mon frer e ser Seselwa, trust the process. Madanm Speaker, Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers e Lenvestisman, Msye Pierre Laporte, in servi son leksperyans ki in akimile e son lentelizans pour prepar sa bidze ansanm avek bann teknisyen. Mon garanti lepep Seselwa ki Minis Laporte pou la pour swiv e defann sa bidze. I pa pou fer parey sitwayen Hassan dan dernyen gouvernman pour vin donn nou pli gro bidze, me apre zis en mwan pli tar, i taye, olye annan kouraz zonm, kouraz en ekonomis pour debout pour swiv e defann son gro bidze. Madanm Speaker, Minis Pierre Laporte in vin delivre en bidze pour tou, pa zis pour serten. En bidze ki montre komitman Dokter Patrick Herminie ki'n fer avek lepep Seselwa. Byensir pour remet an plas bann drwa e benefis pour sa menm pep Seselwa ki ti'n ganny tire anba ladministrasyon LDS. Nou gouvernman i serye e aktiv dan bon zesyon e devlopman nou pei. Tou travay, depans e benefis pour Seselwa pou ganny fer dan en kad fiskal responsab, soutenab e dan latransparans. Nou gouvernman anba direktiv Prezidan Dokter Patrick Herminie pa pou zanmen fer parey LDS, gouvernman LDS dan sa dernyen 5 an. La i anmenn mwan lo enn mon koleg lekol, Onorab Valdana Sultan, atraver ou Madanm Speaker. Onorab Valdana Sultan i dir ki US pa krwar dan kwi gato apre i partaze. In ramas zafer four gato, annan four, napa four. Onorab Sultan, les mwan dir ou ki US pe partaz gato. Aparaman ou pa'n ekout speech bidze oubyen ou pa'n lir sa speech bidze. Tou sa benefis ki gouvernman US in deza fini donn lepep Seselwa e tou sa ki pe vini sa lannen e dan lezot lannen ki pe vini. Par kont, Madanm Speaker, lekel ki ti dir i pou mont lo pye, i pou sakouy pye, e fri pou grennen? Seselwa veye, espere, krwayan ki en fri a roul kot lorloz. Be kote? Zwer asiz anler, pran tou sa ki apel pour li. Manz tou li menm, ni leyo, i pa les tonm anba pye, i met dan son pos. Dan premye 100 zour, i ferm URS, koup tou sipor sosyal e i entrodwir bann gro gro allowance, parey allowance ledan, linet, palto, e zot konn tre byen, mon ava les zot menm nonmen ki kalite allowance ankor. Atraver ou ankor, Madanm Speaker, Onorab Valdana Sultan, si sa i apel kwi gato, manz tou nou menm, mon pa krwar ou konnen ki ou pe dir. Madanm Speaker, wi, mon gouvernman US i enn ki serye. Pa parey gouvernman LDS ti konstaman dir avek lepep Seselwa ki lekonomi pe agrandi, bidze pe fer sirplis, rezerv deviz etranzer pe ogmante, selman mazorite lepep Seselwa i dan problenm. Ki sa i vedir? Swa gouvernman LDS ti pe koz manti avek lepep Seselwa, oubyen zot ti pe partaz benefis pei avek zis serten zanmi e dalon biznes. Nou gouvernman i enn ki konekte avek lepep Seselwa, enn ki annan vizyon kler pour pei, enn ki annan leker pour tou lepep Seselwa. Madanm Speaker, Minis in fer resorti ki gouvernman i angaze pour mentenir sa bon balans ant sofgard stabilite makroekonomik, protez depans priyoriter e siport bann ki pli vilnerab e bann ki pli dan bezwen. Madanm Speaker, sa i reflekte dan sa Bidze 2026, ki en sonm 11 bilyon 842 milyon 682 mil 521 roupi. Sa i en sonm Bidze ki realistik. Sa sonm i osi 838 milyon 497 mil 479 roupi pli ba ki sa gro sonm 12 bilyon 681 milyon 180 mil roupi ki LDS ti prezant avek Seselwa dan ladres 2025 par ex-Minis Finans Hassan. Madanm Speaker, ant sa de Bidze, setadir Bidze 2025 e 2026, klerman nou Bidze 2026 i bokou pli ba ki sa Bidze 2025. Madanm Speaker, nou Bidze i pli pti git, selman tou sa ki nou'n fer, get tou sa ki nou'n fer pandan sa premye 100 zour e tou sa ki nou pe kontinyelman fer pour lepep Seselwa. Onorab Valdana, ou ankor pa pe ganny network, i pa krwar. Sa nou apel gato ki pe ganny partaze. Nou pou kontinyen lo sa bon semen progre pour tou Seselwa. Sa kalite mantalite LDS voras, zot pa pou zanmen ganny pouvwar ankor. Madanm Speaker, la mon tande i annan problenm dan kan. Bann la pe dir rod en lot boug pour vin zot lider parti. Pti group pe ganny formen parsi parla. Linyon Demokratik Seselwa, LDS, i nepli en linyon, zot pe diskite ki nouvo non zot pou servi. Madanm Speaker, nou menm nou sa gouvernman ki kapab fer plis avek mwens. Mon bann zanmi LDS, trust the process, tir leson avek nou. Madanm Speaker, Minis in donn revi lo performans fiskal 2025. En keksoz ki'n sorti tre kler lo sa revi performans fiskal 2025, prezante dan sa ladres Bidze 2026 par Minis pour Finans, Msye Paul Laporte, i lenkonpetans gouvernman LDS. Zot lenkonpetans i vin dan sa fason. Apre ki zot ti'n prezant sa pli gro Bidze, zot pa ti kapab egzekit zot gro Bidze. Minis Finans LDS ti taye. Madanm Speaker, e lepep Seselwa ki a lekout, i annan en kad enternasyonal apele PEFA, Public Expenditure and Financial Accountability. En sistenm ki ganny servi pour evalye ki mannyer en pei i zer son finans piblik. Sa kad enternasyonal, an servan plizyer kriter, plizyer endikater, in grad Sesel lo lafason gouvernman LDS in zer son Bidze 2025. Madanm Speaker, sa kad i kapab donn pei en grad A to D, avek grad A ki reprezant pli bon pratik enternasyonal, international best practices, e grad D i grad pli feb e mwayen e mwen performan. Madanm Speaker, ou konnen gouvernman LDS in fer nou pei sorti lo grad A an 2017 pour ariv lo grad C an 2025. Proze, progranm i reste zis lo laptop, pa'n ganny egzekite e pa'n vin realite. Gran mersi Seselwa, lizye in ouver e in vot sa kalite lenkonpetans LDS deor. Madanm Speaker, dan zot lakoler, zot in fer vandaliz State House, pran kado Leta, pran torti, pran lisyen, pran lalimyer, lalis i long, mon ava les zot menm dir ki kalite ankor ki zot in pran. Madanm Speaker, nou gouvernman i reste angaze pour delivre pour lepep Seselwa. Parey Minis in dir, letan i esansyel e nou pa pe perdi letan pour delivre pour lepep. Madanm Speaker, an vi ki nou en pti leta zil, e lanvironnman lekonomi mondyal ki ranpli ek bokou defi e lensertitid avek diferan fakter ki kapab fer nou lekonomi al dan nenport ki direksyon, nou gouvernman pe touzour gard vizilans e enplimant bann polisi fleksib ki reste esansyel pour bann pti lekonomi vilnerab parey Sesel. Nou gouvernman pou priyoritiz proteksyon sosyal e asire ki lasistans i ariv kot bann ki vreman bezwen e anmenmtan pou sofgard soutenabilite lonterm sa bann progranm. Sa pou ede siport bann endividi, fanmir ki pe fer fas avek difikilte san konpromet stabilite fiskal. Plis dimoun pou ganny asiste, an vi ki anba Gouvernman LDS, dimoun ti tourn an ron e pa ti ganny led, kantmenm zot ti merite e zot ti kontinyen fer fas ek difikilte. Madanm Speaker, 3.9 bilyon roupi in ganny prozekte pour reminerasyon ek saler dan servis piblik. Dan premye 100 zour nou ti vwar long service allowance e 13yenm mwan saler ganny reentrodwir pour nou bann travayer, pour ede soulaz zot e ankouraz zot pour kontinyen delivre. Atraver ou, Madanm Speaker, Onorab Sultan, Valdana Sultan, mon ti a kontan demann li si sa, wi, nou bezwen fer klarifikasyon, Madanm Speaker, akoz i annan de zot ki Ziz Sultan, so mon bezwen nonmen Onorab Valdana Sultan, si sa pa apel gato ki pe ganny partaze, dir mon kwa. Gratwite pour bann travayer ki lo en baz servis kontinyel in ganny revize e nou'n war logmantasyon sibstansyel pour sak 5 an, 10 an, 15 an, 20 an montan, ziska 45 an servis, kot en travayer 45 an servis ti pe ganny zis 30 000 roupi, e la sa pou sorti pour vin 60 000 roupi. Madanm Speaker, sa pa apel gato ki pe ganny partaze? Sa bann peyman gratwite pou kout Gouvernman en sonm 13 milyon roupi an 2026. Sa pa gato ki pe ganny partaze, Madanm Valdana Sultan? Pa dir mwan ou ti oule pli gro bout. Madanm Speaker, pa bliye ki lo mon zil La Digue i annan plizyer pti biznes. En provizyon 5 milyon roupi pour siport bann pti biznes pour zwenn zot lobligasyon in ganny mete. Sa i ede pour soulaz nou bann pti biznes. Sa gato ki pe ganny partaze, Madanm Valdana Sultan. Madanm Speaker, plizyer kart saler pe ganny fer revizyon pour met larzan dan pos Seselwa pour ede fer fas avek kou lavi. Revizyon bann kart saler pou vin an efe an Zilyet sa lannen menm e tou sa logmantasyon pou ariv a en sonm 54 milyon roupi. Onorab Sultan, sa enn i sa lakrenm rouz lo sa gato ki pe ganny partaze. Onorab, address the Chair. Atraver ou, Madanm Speaker. Atraver ou, Madanm Speaker, eski Onorab Valdana Sultan, eski ti annan en kart saler ki ti ganny revize anba ladministrasyon LDS? Ti napa. LDS ti napa four pour kwi gato ni partaze. Madanm Speaker, se United Seychelles anba gidans Prezidan Dokter Patrick Herminie ki Seselwa pe ganny gete. Pour bann zenn e bann lezot dimoun ki pe ganny difikilte antre dan en lanplwa formel, Gouvernman pe vin avek en sistenm pour fer meyer reentegrasyon travayer dan marse lanplwa. Enn parmi Unemployment Relief Scheme, URS. Sa pou ganny reentrodwir byento sa lannen swivan nouvo lezislasyon. Madanm Speaker, URS pou target bann dimoun pli vilnerab ki pare pour travay e plas zot dan bann diferan lenstitisyon pour zot kapab ganny bann skills ki pou ed zot kapab antre dan bann lanplwa formel. Madanm Speaker, pa bliye ki URS e lezot progranm reskilling ti deza egziste oparavan e ti ed bokou zenn ganny abzorbe dan bann lenstitisyon e vin bann profesyonnel ki pe an retour ed nou pei. Alors mon bann zanmi LDS, annou respe bann ki'n pas atraver sa progranm e vote pour donn lezot menm sans. Koriz sa fot ki zot in fer. Madanm Speaker, Gouvernman LDS konman ti vin o pouvwar, ki ti fer li, ti frenm sa progranm URS. E an rezilta bokou zenn ti tonm dan lenfliyans e fer bann aksyon kriminel. Madanm Speaker, ledikasyon i lakle pour devlopman en pei. Nou'n war plizyer larzan ki'n ganny mete pour konstrir e repar lekol pour konfor nou bann zanfan e ansenyan ki an retour ava fer nivo laprantisaz ogmante. Sa pou ede avek larelev pour nou zoli pei Sesel. Sa lannen nou pou war konstriksyon premye faz lekol La Digue ki pou kout 77 milyon roupi. Mon pou demann Digwa pour donn en koudmen dan sa tranzisyon ki pe al arive apartir premye semenn Mars. Madanm Speaker, bann zanfan Zil Pros ler zot fini lekol S5 zot bezwen al pourswiv zot letid pos segonder Mahé. Lo komansman zot premye lannen, paran i fer bokou depans e nou Gouvernman ki enn ki ekoute, in fer provizyon pour tou zanfan Zil Pros i ganny en adisyonnel R2000 pour ede avek sa tranzisyon. Sa i a tir lour lo nou bann paran Zil Pros. Madanm Speaker, nou Gouvernman pa'n oubliy nou bann zanfan ki kontinyen zot letid tersyer dan liniversite aletranze. E la en sonm R9.6 milyon in ganny mete pour kouver sa logmantasyon dan zot stipend, e sa in vin an fors depi le 1 Zanvye. Eski sa pa gato ki pe ganny partaze ek nou bann lazenes? Bann etidyan i vreman apresye akoz sa in ed zot fer fas ek sa kou lavi dan serten pei ki zot ete. Nou bann zenn, alors parey zot in fer desizyon pour sanz sa Gouvernman an 2025 e met United Seychelles o pouvwar, zot in fer en bon swa. Kontinyen trust the process. Lasante, Madanm Speaker. Madanm Speaker, lasante zorey i enportan. Madanm Speaker, i annan MNA ki bezwen annan problenm ek zorey. Madanm Speaker, atraver ou, Onorab Dominic Savy, e la mon krwar Onorab Adelaide osi in zwenn li, zot bezwen sourd oubyen zwe sourd. Minis pa'n koz lo okenn konstriksyon baz militer lo Zil Assomption. Me plito dan nouvel yer ki'n ganny dir ki en baz gard lakot pou ganny konstri lo Assomption. Me kote Onorab Savy in tann nonm baz militer ki pa ni ti dan speech Bidze, pa ni ti dan diskour Leta Nasyon? Ti napa okenn mansyon baz militer. Madanm Speaker, Lasanble pa kit personn deryer. Ti annan en dimoun ki ti fer sign language zour SONA, Onorab pa'n konpran menm. Onorab, serye, koz sa ki ou konnen, koz laverite. Konstriksyon si en baz gard lakot. I annan en dikton Kreol ki dir, si ou frekant lisyen ou ganny pis, me si ou frekant dimoun ki koz manti, ou pou atrap sa menm vis. Madanm Speaker, mon swete ki in konpran mwan e i ganny son lasante zorey byen vit. Akoz Madanm Speaker, lasante i pli gran larises ki en dimoun i kapab gannyen. E lasante nou pep i reste en priyorite santral pour nou Gouvernman. En pep ki an bonn sante i vin pli prodiktiv e sa i en fakter tre enportan pour lekonomi e devlopman nou pei. I vre ki nou lasante i nou prop responsabilite e ledikasyon lo prevansyon i vreman enportan, me i osi devwar Gouvernman pour asire ki son pep i annan servis lasante efikas pour donn swen son sitwayen. Anmezir ki demann pour servis i kontinyen ogmante, servis lasante i bezwen reste azour avek bann nouvo lavansman dan teknolozi medikal pour kapab fer fas avek demann. Nou Gouvernman pa'n zis koz lo konstriksyon nouvo lopital Sesel, me Prezidan Dokter Patrick Herminie in osi vwar finansman pour konstriksyon sa nouvo lopital ki pou annan bann fasilite modern. Mersi Msye Prezidan Herminie. Sa en zonm ki pa koz bokou, me plito fer aksyon. Nou pe trust the process. Madanm Speaker, lasante mantal en pep i tre enportan. Dimoun ki annan problenm lasante mantal, nou pa kapab direkteman war li fizikman, me plito ganny manifeste dan diferan fason par bann diferan endividi. Bokou dimoun pour bokou lannen in montre siny problenm avek maladi mantal e plizyer in pran zot lavi akoz kekfwa zot in santi zot feb, zot tousel, san led tanzib a zot dispozisyon. Se pour sa ki mon Gouvernman in vwar li vreman neseser pour met an plas en lazans swen lasante mantal ki pou kout 5.5 milyon roupi. Sa i a ede ranforsi sipor pour bann ki ganny afekte. Madanm Speaker, nou pa'n bliy nou bann frer ek ser ki lo sibstans. Zot osi, zot bezwen led. En alokasyon 42 milyon in ganny mete pour Lazans Labi Drog e Reabilitasyon, APDAR, pour ed bann ki pli feb e ki'n tonm dan sibstans. Zot osi zot imen, zot la dan nou kominote avek nou. Zot en manman, zot en papa, zot en zanfan, e alors nou bezwen rod fason pour donn zot en dezyenm sans pour reentegre dan lavi normal. Adisyonnelman, nou le asir bann fanmir ki pe soufer akoz enn zot pros i dan sibstans, ki nou gouvernman i konpran zot sor e leokri, e alors kat sant reabilitasyon pe al ganny konstri pour ed bann ki'n tonm dan ladiksyon. Sa ti ganny anonse par Prezidan Dokter Patrick Herminie ler i ti pe adres nou nasyon Seselwa le 27 Zanvye 2026. En zonm ki annan sa group dimoun dan fon son leker. Sa wi, en Prezidan. Sa wi, en vre zonm deta. Lozman, Madanm Speaker, i osi tre enportan. Madanm Speaker, plizyer lakaz pe al ganny konstri. Mon Zil La Digue pa'n ganny oubliye. Landrwa in preski fini ganny netwaye pour premye faz 12 unit lakaz afordab ki pe al konmanse ankor dan enn de mwan. E diran sa lannen menm, ankor 12 mid-range condo pou ganny konstri. Ankor en fwa, mon lans en lapel avek bann zabitan pour kontinyen fer zot kontribisyon, pey zot lakaz pour evit dezapwentman. Mon bann zanmi Digwa, annou kontinyen trust the process. Madanm Speaker, dinyite nou bann dimoun aze i tre enportan. Sa group dimoun i trimouse, eskente pour fer Sesel sa Sesel modern ozordi. I toutafe normal pour nou gouvernman United Seychelles aforsi zot larzan pour zot osi kapab fer fas avek nivo lavi e plizyer nou bann vye paran ava benefisye. E osi Madanm Speaker, gouvernman in redwir laz pour kalifikasyon pour benefis retret sekirite sosyal sorti 65 an pour vin 63 an depi le 1 Zanvye sa lannen. Madanm Speaker, pour sa group dimoun, gouvernman in ogmant benefis retret par 800 roupi. E sa in pran lefe depi le 1 Zanvye 2026. Sa logmantasyon 800 roupi par lannen pou kontinyen ziska benefis retret sekirite sosyal i ariv 10,000 roupi par mwan par lannen 2029. Wi, nou bann dimoun aze e retrete, se United Seychelles ki pou donn zot 10,000 roupi. Gouvernman LDS ti zis promet e pa'n delivre. Madanm Speaker, fer lapenn ler mon ekout bann manm LDS kot zot pe dir bann tantin pe demann zot 10,000 roupi. Zot pe nonm tou bann dimoun aze e retrete dan zot distrik. Zot pe dir tantin isi, tantin laba, tantin envizib, tantin lenvansyon, kan pa ni vre. Napa en tantin ki anvi koz avek sa bann dimoun prometer ti doner. Mon admir nou bann retrete e dimoun aze. Zot pe trust the process. Digwa i annan bokou proze anba gouvernman lokal ki pou ed nou distrik e mon pou kit zot azour ofir e anmezir. Madanm Speaker, pour konklir, sa Bidze i ranpli avek benefis pour tou Seselwa. En Bidze pour tou, pa zis pour serten. Mon pou donn mon sipor sa Bidze e mon pou demann mon bann koleg onorab lo lot kote latab, zot osi donn nou sipor pour bann Seselwa kapab ganny zot benefis sa gato ki pe ganny partaze. Alors, tou koleg zwenn mwan e annou trust the process. Mersi Madanm Speaker. Bon, nou'n ariv a lafen sesyon ozordi. Nou pou rezwenn demen 9 er.